Hey, Mama Isong, hey! Tulungan yo ak komon! Balbaleg ya maong so problemak, agay! Antoy kuan mo? Problema? Sige, ibagam, tan no antoy nisimbawak ed sika et iter ko. Sakit-sakit so pagew ko maong, Mama Isong. Ta say akulaw ko, akibatik! Kaya antoy gawaen ko kasi, nagugurdulay ulo. Antoy kuan mo? Akibatik? Akibatik labat manaya? Nia, alam yay 20 pesos. Ta lugan kad tricycle. Ompan naabutan mo ni ra. Ta akibatik labat manaya. Agaylayan Bilay, draman mangiter na liket tan gayaga, tan pakaasolay aral ed bilay, draman inala ed tuan peteg ya nagagawa ed tuan bilay. Say pangipawit na saray sulat na saray dumerengel ya itday simbawa nen Mama Isong ya drama tayon Agaylayan Bilay tan saray Simbawa nen Mama Isong. Sayan drama et ipapangarod sikatayo na Inasin Pangasinan Drama Production. Agaylayan Bilay! Maabig ya oras lalango lad sikatayon amin pinabli mi ran dumerengel ya drama tayon Agaylayan Bilay tan saray Simbawa nen Mama Isong. Diad sayan bekta et mangiparontal tayo la lamet na sakey ya sulat ya idrama tayo ed sayan bekta. Tan komon sayan draman iparontal mi et pakaruktokan yo lalango la na saray binmabali to kiran aral ed bilay tan makapangiter na imis ed sikatayon amin ya dumerengel ed sayan drama. Antis kon igapo so sayan sulat ya idrama tayo ed sayan agew et labay ko ni ra lalango lan lugayan so saray makter tayon dumerengel ditan ed social media, ontan to met ed say YouTube tan Facebook tan amin lan nasasabi na sayan drama tayon Agaylayan Bilay. Balbaleg ya salamat ed ontan lan pandedengel tan panangantabay. Tan natan pinabli mi ran dumerengel, wadya la sirin ya anggapoan kon basaen so sulat ya impawit ya dumerengel tayon papayamot ed ngaran ya Benji na probinsiay Pangasinan. Onya so ibabagay sulat nen Benji, "Akapansulat ak ed sikayo, Mama Isong, ta labay ko met so paidrama so sayan agawa ed bilay mi. Tan komon naindan yo ak ya marakep ya simbawa ed sayan idonget kon problema ed say sikayo. Ginmapo yan gunigon ed panamaley mi. Agaylayan bilay, Mama Isong, ta agko la antay nepeg kon gawaen no panon kon napareen si nanay ko." Ay, agi, kabuasan la manaya. Onlobak la lamet ed trabaho. Kaukolan koy mankuli ta pian no mangasawa ak et walay tipon ko. Tan natulongan ko ray ateng ko. Agi, abangon met lay tatay manaya. Ondulong met lad alog ya mankimey. Agi. Ay, Benjay, wala pay ibilin kod sika. Kani, anggapo ni may nanay mo lagura? Anto man, tatay? Impangaliw ko labat na kapid garita. Taloy taon so la, nia kapawil. Agak la ingen akapangkape lapud bayag to. Ne? Ibagam ya itulor ton masakbay may pangogtoan ko tan samay merienda. Ta dakel so babakaen ko natan dimad alog. No akin met man ya nanay mo? Anggapoy pangigagangganan ya maganaw, ha, ne? Agmo lilingwanan, ah. On, tay. Ibagak, antak la no akin et abayagan si nanay. Antak la. Ay, agi, mantaryak pala. Ompan atrasado ak ed trabaho. Ay, Perla, good morning. Manaliw ak pa tay kape may, Mare. Ay, pigara, Mare? Maya ka pa. Akin et manimimis kan maong ama? Ay, agay! Maong so kabuasan mo natan. Singa ka Apagustuan ka labian? Ay, Katawan ka, Mare. No sarag to ni kumaon, ay anggano nalupak may abung min, talikarkaran. Anggapo, ta simasiken ka. Singa la suman ya patay sengeg na akasya ed kulani to, Mare. Makolkolaney la. Ay, maya ka pa, Mare. Antam ta sulites ed sayan agew. Ay, Katawan, ampetapetang ni yan balita. Singa kapanoton pandesal, ya singa satay kakanen mo. Ay, bali-bali, no, itdan mo ak, pian ganado ak ya manlaber. Damo ak na sakey, anggano sakey ta ni, agak ni nangalmusal. Ay. Ha? Lites? Eh, duta na. Ay, Mare, no say itatagey na belas, ay Katawan, nautit ka la, Mare. Odino samay balita dimad biek ya barangay, ya duaran baklan kalbo, inanggunutan, ay antak la tan. Nautit ka la, Mare. Ay, andi, Mare. Aliwan saman. Aya, lites yan maong. Antam, si Richard ya anak nen Masken Luis ya gilabod, diman ed Saguray. Amay anak to, walay karelasyon ton baklan matakken. Ay, agi Katawan kon Dios, kawkawanay mataraki. Pinmataw lad binabai. Ah? Anto? Sigurado ka, Mare? Eh, antoy antam ey? No kabat to labat tan ey? Agi, agak nayarin nalingo, Mare. Anengneng ko ran manaakar tan si Richard, akabemben ni ed samay takeb to may masiken ya bakla. Ah? Antoy agawa? Ay, agay! Makapkapoy! Nitan, asingger ak lad garita. Nababantag ko lay nanay ko, niman et akairong. Kuanko la et, asagur la lamet ed istoryaan. Say maong ibagak la may bilin nen tatay. Op, nitan. Nanay, onloob ak la. Walay imbilin nen tatay. Masakbay kayo konon manluto, ta ituluran yo ray balon da dimad alog, ta dakel konoy baken da natan. Ag la ra nanamusal, alagaren da may kapi da, kini sinmabi. Niman, ag la ra kapankapi, linma la rad alog lalaingen. Ha? Ay, on manaya, ay, amay kapi ko, Mare, alingwanan ko la. Ay, on, anak ko, manluto ak ya masakbay. Ay, agi, makapakesaw! Dakdakel so bulobulong ya lanang. Anggano panis ka lan panis. Naguno yan, wala lamet. Maong labat komon no sarayan bulobulong et papil ya kuarta ya napepelag. Ay, anggano minuminuto, okay ak labat ya mampanis. Agi, ansakit lay balangbang ko ya mampapanis. Ni, singa si Mari Panyang tay nitan la, ah. Ay, Mari Saleng, tundaan mo ni tay pampapanis mo, ta manistoryaan ta ni. Ay, antam, walay latest ya balita. Aliwan fake ya, aliwan fake news. True ya, Mare, true. Ay, agi, Mare, no say impansia na love team nen Terso tan si Dora, ay, abayag ko la natan. Ay, agay, Katawan ka met, Mare. Abayag la nabutan ya balita. Ay, aya, balo-balo ya, ha? Antam ya samay anak nen Akulaw Bundaw ya ampam, diman ed Bukay. Mantatrabaho ya anak ton marikit manaya ed kabaret. Kanyan onsesempet ya kabuasan la, odino palbangon. Ay, anto? Agay la tan? Anta di aral man ya marikit balet? Akin et ontay agawa to? Akin kasi man ya Panyang et anggapo ni? Alas 10 lay kabuasan. Panagmimerienda la. Anggad natan anggapo ni. Narasan ak pa la ni met. Agak pa ni met akapangkapi nen diman. Buinas man ya binday. Nilingwanan to amo nimbagad si nanay to may pagagawak. Ay, Katawan kon Dios, makapapetang na ulo. Papawilen to ak nid abungan. Hay agay, Mare Perla. Nen niman, marakep so dagem, balet natan, walay maoges ya dagem ya dinmalan. Ay agay, Mare, mangaliw ak pay sabon mo. Ay, antam, Mare, no ag ta ka labat kumare tan kaaro, agak mangaliw diad garitam. Katawan dia ra may mabilay ya CCTV. Ag ni ra namukat amo, mansisiim la ray nibalita da ya nibawag da! Ay, say anggapoy baing ya akulaw ay. Siak ta so ibabagam amo, ah? Ha? Paparengelan mo, ah? Ay, agi! Say kuan da man, ag ontitik so bulilit no ag napildek. Ha? Ah, say agabangatan, mantupay ni ay. Ha, tawayan mo yay aldabis ko, Jackie Chan niya. Aray, aray ko, aray ko! Ay, say sungok ko! Aray ko, aray ko! Ay, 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 akin, sika labat sirin so nayadya, ay. Ay, ay, tawayan mo met yay dos por dos por 16 ko! Ay, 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 say antam, nasarag mo ak, ah! Ay, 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 ay. Say pustisok, nipugsok, plaksil man a. Ay, agay, agay, tikelen ta ka. Onya, tikelen ta ka. Ay, duga. Anya, natatalapos yo lay lakep. Ag kayo dia mansusuba, duga la talaga, panangasi yo. Kaladya sikan tsismosa, ta puliwesen ko tay sungok mo. Nya na! Ay, agay la yan nagagawa. Mabekbet so takewan a lamet diad barangay. Nakaukolan ya manronda iray tanod ko. Mas maomay nilabi-labi ran manronda. May kapatey pa inawak nin magano. Nagsawan ak ya nanusay na sakey a kulkulan ya inyakar da dia. Kanyan mas maong ya inirep ko pan magano. Dia, dia. Ya, dia, diurungan so pampainawan ko. Ay, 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 Santa Maria, Santa Barbara, San Nicolas, samba na saray taboney ed pungaw. Kapitan! Kapitan! Lukasan yo yay kapot! Apura yo, ha? Kapitan! Ta mampapainawa ak ya kuankuay? Sinmabi kayo diad istorbo. Makapakigtot ki ni. Kapitan, si Siken, si Unya, si Untan, si Aman. Ay, agi, Kapitan, Kapitan! Walay, walay, walay kien, walay, ay, ay, anto may ibagak, alingwanan ko. Saray alintawan. Ken, Kapitan, si Ken, ani Ken, mamangkikin ira, si Diman, natan, nabuas na ani. Gana-ganay ag yo nabitlas, say maong tawayan yo ya batuta. Agi, Kapitan, Kapitan. Wala, Kapitan. Agay la, naknayo, naknayo, sakit naman, sakit, ibagak la, ibagak la, Kapitan. Puros kayo manalinsangaw. Ay, ibagam lan tampol no anto tan? Onsimisyon kayo. Panon tayon makapanresponde no ontan ya atata kayo? Kapitan, walay mampapateyan. Dimad arap na garita nen Akulaw Pirla. Ay, Kapitan, antoy gawaen mi? Hindi pa, Kapitan! Kalikarkaran! Anta nengneng yo la manaya, ag ki ni naresponde? Idalem yo ni dia. Laki la diman. Ta no andi sikayoy parespondian kod ambulansya no nalawanan ta kayo, agagabangatan kayo. Alis ki la dia! Alis ki la! Maya kayo, Kapitan. Iner so laen mi? Ha? Kapitan? Iner? Ag kayo ni onalis, ah. Maya ka pa. Kulanto may disabog ko dia, eh. Ay, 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 kulanto may disabog ko dia, eh. Galala, paltog. Ay, ombatik ta la, galala. Ay, alagar mo ak! Alagar mo ak! Ya, ya, ya! Ipatak mo ak! Panyag! Panyag! Marereen so bang. Anggapo ni dia man ya akulawan. Antan ak narasan ak la. Agto imbaga man amo nen binti bilin kod sikato. Ay, Katawan kon Dios la ya. Lukasan ko pay kaldiro ay. Antoy inluto to? Ha? Anggapo? Ay, naakar to kasi may nia akulawan. Naknaksawan ak. Anggapoy naakan. Ay, say maong ed sayan kaldira. Onya so gawaen, ibantak ko. Agay, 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 say olo. Nakna yo, tatay. Agi, akin antoy nagagawa yo et imbasibas yo ni kaldiro? Mantepet ka ni, ta agabangatan ka. Ipaspas kod sika ay lobir na dugay nalmom. Eh, tatay, duga la. Tinupak yo la lanti kaldiro. Pinaspas yo ak ni lobir, kaya agi a nakasang. Akin? Nakan na balon kon imbilin kod sika. Say kuanko, iyakan nen nanay mo. Akin anggapoy sinmabi ay? Ay, agyo oonoray ibabagad sikayo. Iyagi, tatay. Kasasabik labat, sinmempet ak met a mangogto ak met lawari. Agi, ta imbilin yo imbagak balet ed nanay, ta anengneng ko ra diman ed garita nen iman, anggapo ni ra dia sirin. Ha! Anta? Ay, sanggapoy baing ya akulaw. Agto na naekal tan ya bisyo to. Say mimamarites ya naynay so bibisyoen to. Napapaulyanan to lay obligasyon to. Ay, say maong, sika lay manluto. Apuram, tate, darasan ak la. Kay met la may nanay, siak la lay pampasnokan, napaspasak ni. Pati manluto, siak ni. He, say agabangatan ya akulaw. Apuruan to ak. Apot iray duaran ngipen so pustisok. Ah, walan siansiay agew mo, piling ka. Ay, ombales ak. Ay, samarak pa ni Jai. Ay, Mari Lydia! Mare! Oh, akin, Mare? Ay, galad dia. Ah, ne, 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 ne. Ne, ne, akin? Singa ka akilaban ed samploran otaw. Ne, ay, alablab ya so kawes mo. Tan akin et agaygay so buek mo. Ay, mahangin ba sa labas, Mare? Tan, ne, singa kakabangon mod pantion. Ay, sika met, Mare. Ay, mampabetel ak pa ni Jai ta anengneng ko may kabusor kon si Piling diman ed garita nen Mari Perla ay, et akapanggawatan kami. Ah, ingurangor kod dalin so anggapoy baing. Tinampal ko ni ingen. Mare, agay la tan. Abayag la tan a siblangan yo. Anto no manusayan ki la, ah? Ay, mayakap a, Mare. Isan a ni talay tongtongan. Walay balitak ed sika. Balet antis to tan a, itarian mo ak ni merinda. Piano ganado ak met ya mangibalitad sika? Eh? Ay, agay, nasit so buyog ed batalan. Merienda ko now. Ay, sabi entoy ogto la lamet yan miistorya ay. Problema ni ya pakanen. Say pakanta to amaw. Wala ed unlimited rice. Ay, Milang! Milang, galapan akaw! Milang! Anto man, Nay? Walay ganggan yo? Ay, gala, ta itarian moy merienda to yay bisitak ay. Ay, stay, bisitak. Apuram! Ah, antoy kuan mo, kumaray? On, Nay. Di na itariak, samay samal na otot o samay purgay kabayo. Anta? Ay, ibaga yo labat no agyo agabay, ta onalis ak la dia. Ay, agi, mampula si ilol yo, nana. Gagalawen ta kay labat met. Sige, ta mantariak ni merienda yo. Ay, Kapitan! Kapitan! Ay, Kapitan! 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 Ay, walay ibagak. Wadia la ramay manririklamo, Kapitan. Ay, agi, Kapitan. Nalalabas laman ya akulaw. Talagan igunot-gunot ko la no nasabat ko, ta palpalaran. On, tua tan, Kapitan. Wakawak to ya walay karelasyon kon bakla. Anta, agto anta no panon pangamaen koy kaibak. Agi nen tatay ko. Eh, akin, siopa tan ya akulaw a? So ibabaga ya, siopa? Si Kapanyag? Sika la lamet? Ay, suki kan maong diad bario tayo. Amin lamon taga dia, kakulkul mo. Gaya pa dian akulaw, ta igunot-gunot ta ka? Palpalaran ka? Ha? Ha? Tawian mo ya? Ay, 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 sagot ka. Tawian mo ya. Tawian mo ya. Saya, sa nasuan ka pa man. Nitan, Ay, agay, agay, nitan. Surupak, Panyag, duga la. Ay, babastos kayo. Diad arapan ko ni so pankukulkulan yo. Ay, tanan, tanan. Tumbunan yo ya. Apura yo. Tonda kayo, tonda, tonda kayo. Apura yo. Tonda, tonda. Ah, sika na kulaw, ah, chismosa ka. Say mo sa atin sungot mo. Ah, sakay sili, ah. Ken Carmela, wala ibagak. Manduay taon ak met la nonkakaraw ed sika. Komon, eselan mo ak met la komon. Ay, Ken, ay, gabagabay ta ka lan eselan. Bangbalet, say tatakotan ko, ompano nakabatan nen nanay ko et pampasnokan da ak. Ta antam met la, mortal ya kabusol nen nanay moy nanay ko. Oy, oges to tan. Ta ag da met mibabalid siblangan da. Say mabli ya nunoten ta et say arowan ta. Awey pa may nanay ko no akin et kabusol day nanay mo. Say antak ya nibaga, dukeyan mo ni komoy anos mo. Balet, walad sikatan, no naalagar mo ak ni. Anggan pigay taon so panalagar ko, ta sikan sikay gabay kon iyarap ed altar. Sika labat! Ay, makaparek ya talaga. Ay, Bram! Bram! Say maong, amay laosan da ka la, ta pian walay panmadmaran mo. Pilaing, hey, natitiris ka la, amaw. Akin et miti-miti kad tan ya mambukbukor? Antoy nagagawam? Anggapo, Bansyong. Ay, makaparek ya talagay Panyang. Makaparek ya talaga. Manelek la lamet. Delikado la ya kulaw ko, amaw. Linmukak lan talaga amoy tornilyoy ulo ta. Kapigan ka manguman a kulaw ed satan ya kagagawam? Kapigan? Ay, agka la nababaingan. Ayaman moy barangay ed satay inkalabir mo. Kapigan ka ondeen, Panyag? Hay, sika Panyag! Agmo ak pibabalian ed saray kiwas ko. Antak so gagawaen ko. Misalamat ira ingen, ta diad inkalabir ko, anta ray nagagawa ed interon baryo tayo. Agara tanga-tanga, Alfonso Rubio! Mampinsiwak, nanay. Hay, akin? Akin et natan ka labat, nakar mo? Tan anto ra rayay nababalitaan ko? Ya minenengnengan ka kono ed samay anak to man ya akulaw, Pileng, ha? Hay! No saman labat ya bii so labay mon piasawan, agko gabay! Over my dead sexy body! Ha? Ha? Over my dead sexy body! Agko gabay ya narokan so puli tayo ed saray puli ulag! Agay met la tan, nanay, so panangibaga yo. Diad gabay yo may andi, si Carmela so inarok nanay, tan akin et kabkabusol yoy nana Piling a. Hayaw! Kabkabusol na kamararuak man ya akulaw! Ta antam, sinamsam toy boyfriend ko nen saman! Kanyan anggad natan, agko napirdona. Ansakit ni may ginawa to, ah, wala ni piglat to diad puso. Kanyan agmo la gegetmaen ya asawaen may anak to. Ta agko gabay ya parad sika, atalusan mo. Ah, anto? Abayag la tan, nanay. Pirdona yo la ra komon. Mare, pangkalnam met day pulutan, ta ne, inupot mo la. Ikeraan mo ak met kari. Ay, maya ka pa. Agka ni angan amo, ah. Hey, ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Ay, sika met, Mare, let's drink for that. Mabayag ya onlabas man ya, Piling. Ta, ombalsak, agak ni apera ed samay ginawa to. Hey. Ay, Mare, pati alak, inupot mo la. Nakanot la lamet ya ilako kay alak no ontan. Ay, agaylay sibam na alak, tan masiba ka ni pulutan. Maong ta abana ta kayo dia, Nana Panyang. Akin et iwawakawak yo mantatrabaho ak ed kabaret? Ah! Hay, atatua, akin et onsempet kay kabuasan la, a? Manlinis-linisan ka? Agta kayo la komon bagaan ta akulaw ki la. Balet nalalabas ki la. Managderal kayoy galang. Anggano aliwan tua ibabaga yo. Antayo, ta no akin palbangon a onsesempet. Ta mantatrabaho ak ed call center. Nia so ID, nengneng yo. Ay, kuan, Mare, mantatrabaho ed call center. On tua, nia, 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 ne, basam. Ha? Ay, kuan mo labat tan, agak manisia. Saya so tandaan yo, Nana. Oras ya inoli yo ni, aliwan barangay labat so laen yo. No ag ingen, diad presinto la. No agko labat nununoten ya matakken kayo, ay, awey! Nanay, makapabaing lan maong tay gagawaen yo. Kapigan ki ni mampasimbalo ed inkalabir yo? Naririsgo ki la. Alagaren yo ta ni ya walay maoges ya nagawad sikayo. Tonda ki la ed satay inkamarites tan inkatsismosa yo! Anta, siopa ka ya mampatonda ed siak? Antoy gunggonay matak tan sangik no agko usaren? Sige pa! Ay agi, Nanay, usaren ed marakep tan pankaabigan so sangi tan mata, aliwan panbalaw tan pampaoges komun. Mari Perla, pangaliwak pati sabon mon pampesakay ta mampesak ak. Ay, on, Mare. Saya amputi a barita? Ay, magano, magano ta mangala ka, magano. Ay, nia, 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 Mare, nia. Hay! No mampesak ka, ipesak mo met la pati tay kalakal mo. Satay kalakal mon marotak, ta bilin mo may anak mo, ya kaparam, ya agarampingan. Ag la abaingan yon gusto da nakaw, ha? Pe! Anta! Pangkalna kad satay ibabagam, Panyang! Samay anak mo so onkakaraw ed anak ko, aliwan samay anak ko so onkakarinyo! Ompano labay moy naaldabis lamet? Hey, Salem! Agak ni akabalas ed sika, ha? Ay, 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 agay, agay, agay. Mangkukulkul ki lamet dia. Ay, ay, saray lakot. Natatalapos siya, ay, agay, wala ta. Hoy! Ag la abaingan may anak mo, ya kaparparam ya talandaw. Say gabay kon asaway anak ko, foreigner, aliwan lokal. Ay, mas lalon ag ta ka labay ya magmaliw ya abalayan. Sikan lupay basakay, mapalapalapa, ha? Tawayan mo ya. Ay, agay, abababay ka, naunaan mo ak lalamet. Ay, lausan ta ka la natan. Nia, yeah! Ay, agay, ay, say lakok na la. Ay, kunda kilek kuanko, ama. Ag kayo nabano, ah. Ay, apirdi la ray lakok, ay. Ay, kay nia, na, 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 na. Tawayan mo ya, Panyang. Agay, agay, agay ka, agay, kanengneng ak na bitewan. Sinampal mo ak, Perla, ah. Anggano duara ki ni. Sarag ta kayon dua. Tawayan mo met siya, Perla. Ag kayo kasi nabano. Ay, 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 igwanan mo. Igwanan mo. Tawayan mo ya. Tikilen to ka ba? Pwede ka lang makapagmarinig, ah. Nabawasan na rin maugos ya totoo dia. Nga na. Agay, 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 agay. Say pustisok, nipugsok. Ay, agay, anak ko. Ipaway mo ak pa diad prisuanan, eh. Ipormisa. Agko la manmarites, manmarisol, tan man-CCTV. Anggapoy pandederyaan yon talaga, Nanay. Nababaingan ak lan maong. Anggapo lay lupak ya iyarap kod saray kabarangay tayo. Ta amin lalawari et kabusol da kayo dian amin. Lapud satay inkatsismosa yo. Panmarmaran yo la tan komun ya agawa. Ta natan, wala lay ley ya sarag da lan kasoan so saray tsismosan kapara yo. Kanyan mauman ki la komun. Sikato tan pinabli mi ran dumerengel so sulat ya indrama tayo ed sayan agew. Sulat nen Benji na probinsiay Pangasinan, tan natan sirin, indan ko la na simbawa so sayan indunget ton sulat tan problema. Bueno, agik Benji, Balbaleg ya salamat ed impansulat mo ed sayan programa tayo, tan komon, sayan nibagak ed sika et naliwawaan so say intiron kanunotan mo. Antam agik, say mata tan say sangi et mamabli ya impangaro na say Dios ya Katawan ed say sikatayo nen pinalsa to so too. Ta ditan mo napatnagan no anto so inkamaong ya mantoop na say Dios, no akin et inindan da tayo na mata, ta pian makanengneng, tan inindan da tayo na sangi, sungot, ta pian makapansalita, ta pian makapitalusan ed saray kapara tayon pinalsa. Bangbalet saray arum et nanausar so sararayan impangaro na amalsa ed kaogsan no ag say uusaren da so sayan sangi ed pandederal tan pamapalakpat, tan uusaren ed kakapoyan so mata, ta pian mangimano na saray antokaman ya kiwas na kapara dan too. Makapkapoy ya tuloy tan kasalanan so satan ya nagagawan panagtsismis tan pandederal na kaparan too no lautla no ag met apamintuan ya tua, odino anggano tua man bilang et ag nepeg ya iwawakawak so ontan iran kababaingan ta kaskasian met imay too ya nababalaw tan napapasakitan ed ontan la ran pangitatakatak na say tatawagen tayo ed sayan panaon ya fake news tan say panagderal na kaparan too. Taan tayo, agagi, sankaimportantian ed sakey a too so satay rispito tan say ngaran tan say reputasyon. Anto met lay iyarap to ed saray kapara ton totoo no sikan mairap bilay et ontan la lantin masyado irap lay bilay mo et balbalawen da ka ni, tan memelag-melagen diad panamegley na panagbalaw. Usaren komon so sayan mata tan sayan sangi ed panangidayew, tan say pangibaga na saray mararakep ya balikas, tan aleg komon ya usaren ed ontan la ran marotak ya kagagawa. Tan onung ed sayay kuan mo et indimanda da si nanay mo lapud ontan lan ag la ontotondan mantsitsismis tan kalaban to la so intiron barangay ed inkalabir to. Anggapoy arum ya gawaen mo, agik, no ag say ag ka ontotondan mangipanunot tan mambilin ed say nanay mo, ta pian panmarmaran to la tan ya agawa, ta lapud anggapoy ibungan marakep so satan ya gagawaen to, no ag say sakit na laman, sakit na olo, tan ag to la komon alagaren ya wala ni makapangitepel ed say sikaton manggaway mas lalon aliwa, kanyan manguman la komon tan panmarmaran to la tan ya inkagawan impriso da. Taan tayo, agagi, diad sayan panaon, no nen saman et anggapoy ley ya nipaakar ed sararatay manangiwakawak na palso ya balita, natan et wala la so ley ya manusa ed saratay mangibabagay aliwan tua tan palso ya balita. Sakey la yan pasakbay ed saray manggagawa no onyaran kagagawa ya ag mansiansia so aliwa tan pikewet ya kagagawa, walan wala so pansamputan. Kanyan anggad ya labat la sirin so nibagak ed sayan intunget mon sulat, Benji agi, tan balbaleg ya salamat ed impansulat mo ed sayan drama tayon Agaylayan Bilay tan saray Simbawa nen Mamaisong. Agaylayan Bilay! Sayan drama tayo et impangarod sikatayo na Inasin Pangasinan Drama Production. Balbaleg ya salamat ed impandengel yo, tan ag kayo komon onsasao ed manontombuk ni ran tekap na sayan drama tayon Agaylayan Bilay tan saray Simbawa nen Mamaisong. Balbaleg ya salamat!